Assalamualaikum Sobat Cicit Cuit, jumpa kembali dengan saya narator Cicit Cuit. Kali ini saya akan mengajak kalian untuk mengenal Nabi Isa alaihi salam. Kelahiran Nabi Isa merupakan suatu mukjizat karena dilahirkan tanpa bapa. Kisahnya diceritakan di dalam Al-Quran. Di sini, ceritanya bermula dari kunjungan malaikat kepada Maryam atas perintah Allah. Ketika itu, malaikat menyerupai manusia dengan tanpa cacat. Kemunculan malaikat membuat Maryam menjadi takut lalu berkata, "Aku berlindung pada yang pemurah daripada kamu. Jika kamu bertakwa, takut kepada Tuhan." Dia, malaikat, berkata, "Aku hanyalah seorang rasul yang datang daripada pemelihara kamu, untuk memberi kamu seorang anak lelaki yang suci." Pada ayat yang lain, diceritakan bahwa malaikat yang datang itu telah memberi nama kepada putera yang bakal dilahirkan. Nama itu diberi oleh Allah, dan dia, Isa, akan menjadi terhormat di dunia dan akhirat sambil berkedudukan dekat dengan Tuhan. Ayatnya berbunyi, "Wahai Maryam, Allah menyampaikan kepada kamu berita gembira dengan satu kata daripadanya, yang namanya Al-Masih, Isa putera Maryam, terhormat di dunia dan di akhirat, daripada orang-orang yang didekatkan." Kemudian Maryam bertanya, "Bagaimanakah aku akan ada seorang anak lelaki sedang tiada seorang manusia pun menyentuhku, dan bukan juga aku seorang pelacur?" Malaikat menjawab, "Ya Allah," berkata, "begitulah. Pemelihara kamu telah berkata, itu mudah bagiku, dan supaya kami membuat dia satu ayat, tanda, bagi manusia, dan satu pengasihan daripada kami, ia adalah perkara yang telah ditentukan." Maka lahirlah Isa putera Maryam lebih 600 tahun sebelum Nabi Muhammad dilahirkan. Allah membuat Nabi Isa dan ibunya satu ayat, tanda, bagi manusia, yaitu tanda untuk menunjukkan kebesarannya. Allah juga menyatakan bahwa Nabi Isa adalah seperti Adam, walaupun Adam diwujudkan tanpa ibu dan bapa. Kesamaan mereka berdua adalah pada ciptaan. Kedua-duanya dicipta daripada tanah, itu menunjukkan mereka adalah manusia biasa, karena manusia dicipta daripada tanah. Kerasulan dan kenabian, Isa adalah seorang nabi dan juga seorang rasul. Baginda dan beberapa orang rasul telah dilebihkan Allah daripada rasul-rasul lain. Ada yang dia berkata-kata kepadanya, ada yang dia menaikkan darjat, dan bagi Isa, dia memberi bukti-bukti yang jelas serta mengukuhkannya dengan roh suci. Firman-Nya, dan rasul-rasul itu, sebahagian kami melebihkan di atas sebahagian yang lain. Sebahagian ada yang kepadanya Allah berkata-kata, dan sebahagian dia menaikkan darjat. Dan kami memberikan Isa putera Maryam bukti-bukti yang jelas, dan kami mengukuhkan dia dengan Roh Kudus, suci. Namun begitu, manusia dilarang oleh Allah untuk membeza-bezakan antara para rasul dan nabi. Larangan itu berbunyi, "Katakanlah, kami percaya kepada Allah, dan apa yang diturunkan kepada kami, dan apa yang diturunkan kepada Ibrahim, dan Ismail, dan Ishak, dan Yakub, dan lain-lain dan apa yang diberi kepada Musa, dan Isa, dan apa yang diberi kepada nabi-nabi daripada pemelihara mereka. Kami tidak membeda-bedakan seorang pun antara mereka, dan kepadanya kami Muslim." Akibat membeda-bedakan nabi atau rasul dapat dilihat pada hari ini, yaitu Nabi Isa dipercayai oleh sebagian pihak sebagai Tuhan atau anak Tuhan. Oleh kerana Isa seorang nabi, baginda diberi sebuah kitab Injil yang mengandungi petunjuk dan cahaya untuk menjadi pegangan Bani Israel. Selain menyuruh Bani Israel menyembah Allah dengan mentaati Injil, baginda mengesahkan kitab Taurat yang diturunkan sebelumnya. Dua firman Allah menjelaskannya di sini, berbunyi, "Dan kami mengutus, menyusuli jejak-jejak mereka, Isa putera Maryam, dengan mengesahkan Taurat yang sebelumnya, dan kami memberinya Injil, di dalamnya petunjuk dan cahaya. Aku, Isa, hanya mengatakan kepada mereka apa yang engkau memerintahkan aku dengannya. Sembahlah Allah, pemelihara aku dan pemelihara kamu." Turut disebut di dalam Injil dan Taurat, ialah berita mengenai kedatangan seorang nabi berbangsa Arab, atau Ummi, dan janji dikurniakan taman atau surga bagi orang-orang yang berperang di jalan Allah. Janji itu juga didapati di dalam Taurat dan Al-Quran. Ketika baginda diutus, manusia sedang berselisih dalam hal agama.
maka kedatangannya adalah juga untuk memperjelaskan apa yang diperselisihkan. Firman Allah, dia Isa, berkata, aku datang kepada kamu dengan kebijaksanaan, dan supaya aku memperjelaskan kepada kamu sebahagian apa yang dalamnya kamu memperselisihkan, maka kamu takutilah Allah, dan taatlah kepadaku. Baginda juga memberitahu tentang kedatangan seorang rasul selepas Baginda, yang namanya akan dipuji. Ayat yang mengisahkannya berbunyi, wahai Bani Israel, sesungguhnya aku, Isa, Rasul Allah kepada kamu, mengesahkan Taurat yang sebelum aku, dan memberi berita gembira dengan seorang rasul yang akan datang selepas aku, namanya Ahmad. Seperti nabi atau rasul yang lain, Baginda mempunyai pengikut-pengikut yang setia dan juga yang tidak setia atau yang menentang. Pengikut-pengikutnya yang setia percaya kepada Allah dan kepadanya. Mereka adalah Muslim, firman Allah, dan ketika aku mewahyukan pengikut-pengikut yang setia, percayalah kepadaku, dan Rasulku. Mereka berkata, kami percaya, dan saksilah engkau akan kemusliman kami. Pengikut-pengikut yang setia pula menjadi penolong-penolong, bukan baginya tetapi bagi Allah. Firman-Nya, berkatalah pengikut-pengikutnya yang setia, kami akan menjadi penolong-penolong Allah. Kami percaya kepada Allah, dan saksilah kamu akan kemusliman kami. Begitu juga bagi pengikut-pengikut setia nabi-nabi lain, termasuk Muhammad. Semuanya menjadi penolong-penolong Allah, untuk melaksana dan menyampaikan wahyu-Nya. Firman Allah, wahai orang-orang yang percaya, jadilah kamu penolong-penolong Allah, sebagaimana Isa putera Maryam berkata kepada pengikut yang setia, siapakah yang akan menjadi penolong-penolong aku bagi Allah? Pengikut-pengikut yang setia berkata, kami akan menjadi penolong-penolong Allah. Walau bagaimanapun, pengikut-pengikut Nabi Isa yang setia memerlukan bukti selanjut untuk mengesahkan kebenarannya dan supaya hati mereka menjadi tenteram. Untuk itu mereka memohon sebuah meja hidangan dari langit. Kisahnya berbunyi begini. Dan apabila pengikut-pengikut yang setia berkata, wahai Isa putera Maryam, bolehkah pemelihara kamu menurunkan kepada kami sebuah meja hidangan dari langit? Petik 1. Dia Isa berkata, kamu takutilah Allah, jika kamu orang-orang mukmin. Mereka berkata, kami menghendaki untuk memakan daripadanya, dan hati kami menjadi tenteram, supaya kami mengetahui bahwa kamu berkata benar kepada kami, dan supaya kami adalah antara para saksinya. Nabi Isa memohon kepada Allah, ya Allah, pemelihara kami, turunkanlah kepada kami sebuah meja hidangan dari langit, yang akan menjadi bagi kami satu perayaan, yang pertama dan yang akhir bagi kami, dan satu ayat tanda daripada Engkau. Dan berilah rezeki untuk kami, Engkau yang terbaik daripada pemberi-pemberi rezeki. Allah mengabulkan permintaannya. Lantas, meja hidangan yang turun menjadi satu lagi mukjizat bagi Nabi Isa. Dan ia juga menjadi nama sebuah surah di dalam Al-Quran, yaitu surah kelima, Al-Maidah. Selain daripada kelahiran yang luar biasa dan meja hidangan, Nabi Isa telah dikurniakan dengan beberapa mukjizat lain. Ayat berikut menjelaskannya. Ketika Allah berkata, wahai Isa putera Maryam, ingatlah akan rahmatku ke atas kamu, dan ke atas ibu kamu, apabila aku mengukuhkan kamu dengan rohku. Dus suci, untuk berkata-kata kepada manusia di dalam buayan dan setelah dewasa, dan apabila kamu mencipta daripada tanah liat, dengan izinku, yang seperti bentuk burung, dan kamu menghembuskan ke dalamnya. Lalu jadilah ia seekor burung, dengan izinku, dan kamu menyembuhkan orang buta, dan orang sakit kusta, dengan izinku, dan kamu mengeluarkan orang yang mati, dengan izinku. Lalu orang-orang yang tidak percaya antara mereka berkata, tiadalah ini, melainkan sihir yang nyata. Dan aku, Isa, seorang saksi ke atas mereka selama aku di kalangan mereka. Tetapi setelah engkau mematikan aku, engkau sendiri adalah penjaga ke atas mereka, engkau saksi atas segala sesuatu. Akan tetapi, sebahagian daripada kaum Bani Israel mengatakan bahwa mereka telah membunuhnya di salib. Allah mengatakan yang sebaliknya pula. Apa yang berlaku hanya satu kesamaan sahaja. Firman-Nya, ucapan mereka,
kami telah membunuh Al-Masih, Isa Putera Maryam, Rasul Allah. Tetapi mereka tidak membunuhnya, dan tidak juga menyalibnya, tetapi hanya satu kesamaan yang ditunjukkan kepada mereka. Orang-orang yang berselisih mengenainya benar-benar dalam keraguan terhadapnya. Mereka tidak ada pengetahuan mengenainya, kecuali mengikuti sangkaan. Mereka tidak membunuhnya, yakinlah. Setelah Isa wafat, beberapa perkara telah berlaku. Pertama, orang-orang yang mengaku pengikut baginda telah menubuhkan sistem berahib, atau berpaderi, atau sistem berulama dalam agama. Sistem itu tidak dianjurkan oleh Allah. Firman-Nya, dan rahbaniyah, sistem berahib, yang mereka reka, kami tidak menuliskan, menetapkan, untuk mereka. Kemudian, antara mereka bersetuju untuk mengangkat Nabi Isa sebagai Tuhan atau anak Tuhan, mungkin karena kelahiran yang luar biasa dan mukjizat-mukjizatnya. Mereka yang berbuat demikian telah tertipu dalam kepercayaan lalu menjadi kafir. Firman-Nya, merekalah orang-orang yang tidak percaya, kafir, yang berkata, sesungguhnya Allah, Dia ialah Al-Masih Putera Maryam. Orang-orang Kristen berkata, Al-Masih ialah Putera Allah. Itu adalah ucapan daripada mulut mereka, menurut ucapan orang-orang yang tidak percaya sebelum mereka. Allah memerangi mereka. Bagaimanakah mereka dipalingkan? Satu bukti telah didatangkan Allah untuk menunjukkan kepalsuan kepercayaan mereka. Buktinya adalah pada amalan memakan makanan, berbunyi, Al-Masih, Putera Maryam, hanyalah seorang rasul. Rasul-rasul sebelum dia telah berlalu. Ibunya seorang wanita yang benar. Mereka berdua makan makanan. Perhatikanlah bagaimana kami memperjelaskan ayat-ayat kepada mereka, kemudian perhatikanlah bagaimana mereka berpaling. Nabi Isa dan ibunya makan makanan. Tetapi Tuhan tidak makan. Kalau dia makan tentu dia mempunyai sebuah lubang kecil-kecil, untuk mengeluarkan makanan yang tidak diperlukan lagi. Tuhan tidak ada pintu tersebut seperti yang terdapat di bagian belakang badan manusia atau hewan. Sekiranya hujah itu disampaikan kepada orang-orang yang mempercayai Nabi Isa itu Tuhan atau anaknya, tentu mereka akan berpaling juga dan tetap dengan kepercayaan mereka. Begitulah manusia dengan kepercayaan agamanya. Mereka lupa menggunakan akal. Kepercayaan seperti itu sungguh berat di sisi Allah, sehingga Nabi Isa akan ditanya di akhirat. Pertanyaannya berbunyi, wahai Isa Putera Maryam, adakah kamu mengatakan kepada manusia, ambillah aku dan ibuku sebagai Tuhan-Tuhan selain daripada Allah? Nabi Isa akan menjawab, kepada engkau sanjungan, tiadalah bagiku untukku mengatakan apa yang aku tiada hak dengannya. Jika aku mengatakannya, engkau mengetahuinya, dengan mengetahui apa yang di dalam jiwaku, dan aku tidak mengetahui apa yang di dalam jiwa engkau. Sesungguhnya engkaulah yang mengetahui yang gaib. Aku hanya mengatakan kepada mereka apa yang engkau memerintahkan aku dengannya. Sembahlah Allah, pemelihara aku dan pemelihara kamu. Dan aku seorang saksi ke atas mereka selama aku di kalangan mereka. Tetapi setelah engkau mematikan aku, engkau sendiri adalah penjaga ke atas mereka. Engkau saksi atas segala sesuatu. Semua rasul mengajak untuk menyembah Allah yang Maha Esa. Dia Allah telah menisariatkan kepadamu agama yang telah diwasiatkannya kepada Nuh dan apa yang telah kami wahyukan kepadamu, Muhammad, dan apa yang telah kami wasiatkan kepada Ibrahim, Musa dan Isa, yaitu tegakkanlah agama, keimanan dan ketakwaan. Janganlah kamu berpecah belah di dalamnya. Sangat berat bagi orang-orang musyrik untuk mengikuti agama yang kamu serukan kepada mereka. Allah memilih orang yang Dia kehendaki kepada agama tauhid dan memberi petunjuk kepada agama-Nya bagi orang yang kembali kepadanya. Dan mereka, ahli kitab, tidak berpecah belah kecuali setelah datang kepada mereka ilmu, kebenaran yang disampaikan kepada Nabi, karena kedengkian antara sesama mereka. Jika tidaklah karena suatu tatapan yang telah ada dahulunya dari Tuhanmu, untuk meneguhkan azab, sampai batas yang ditentukan, pastilah hukuman bagi mereka telah dilaksanakan. Dan sesungguhnya orang-orang yang mewarisi kitab Taurat dan Injil, setelah mereka, pada zaman Muhammad, benar-benar berada dalam keraguan yang mendalam tentang kitab Al-Quran itu. Karena itu, serulah mereka beriman.
dan tetaplah beriman dan berdakwah, sebagaimana diperintahkan kepada Muhammad. Dan janganlah mengikuti keinginan mereka dan katakanlah, aku beriman kepada kitab yang diturunkan Allah dan aku diperintahkan agar berlaku adil di antara kamu. Allah Tuhan kami dan Tuhan kamu. Bagi kami perbuatan kami dan bagi kamu perbuatan kamu. Tidak perlu ada pertengkaran antara kami dan kamu, Allah mengumpulkan antara kita dan kepadanya-lah kita kembali. Demikianlah Sobat Cicit Cuit, semoga bermanfaat, mohon maaf bila terdapat kekurangan. Saya mohon undur diri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.